สวัสดีค่ะ Lesson 6 Which country do you come from? How to ask someone, Which country do you come from? คุณมาจากประเทศอะไร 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 The word มาจาก means come from. The word มา is the verb to come and จาก means from. ประเทศ means country. Then how to say Thailand in Thai? Do you know that? It's ประเทศไทย Okay? So, if you're a woman, the same. คุณมาจากประเทศอะไรคะ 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 And if you're a man, you should ask คุณมาจากประเทศอะไรครับ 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 For women, you should keep in mind, when it's the question, it should be คะ instead of ค่ะ But when it's the answer, or just storytelling, it should be ค่ะ Just remember that. So, let's take a look at all these countries that sound a little different from your language. How to say the United States of America? Well, in Thai is สหรัฐอเมริกา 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 But usually people either say สหรัฐ or อเมริกา so it's your choice. And the next one ฝรั่งเศส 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 is France. เยอรมนี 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 is Germany. อังกฤษ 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 England. เกาหลี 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 is Korea. But if you want to be more specific, you can say เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ for South Korea. ญี่ปุ่น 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 is Japan. แอฟริกาใต้ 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 is South Africa. So apparently the word ใต้ means south. If someone's asking you คุณมาจากประเทศอะไรคะ How to answer that? Well, you have ผม or ฉัน มาจากประเทศ and then followed by your country name. For example, ฉันมาจากประเทศไทยค่ะ ฉันมาจากประเทศไทยค่ะ I come from Thailand. Or ผมมาจากประเทศอังกฤษครับ ผมมาจากประเทศอังกฤษครับ I come from England. Sometimes you can just ignore the word ประเทศ so you can just say ผมมาจากอังกฤษครับ and people still gonna understand it, so it's fine. Then how about I come from the United States? ผมมาจากอเมริกาครับ or ผมมาจากสหรัฐครับ or ผมมาจากประเทศอเมริกาครับ okay? And that's it for today. Thanks for watching my video. And คุณมาจากประเทศอะไรคะ Can you answer that? Or just write a comment down below and tell me where you're from in Thai, okay? So, have a nice day. Bye!